Côtoie les abîmes. Demande à ma femme la rime, loin de ces bidons qui bassinent, paraît que la prison fascine. Je ne savais pas que dire autant de conneries en si peu de temps était possible. À croire que leurs cerveaux sont faits dissoudre dans un bain d'acide. Un conseil qu'ils deviennent vite infirmes, mettent un terme à leur balivernes. Leurs auditeurs ne passeront pas l'hiver. Le vocodeur a remplacé le dictionnaire. La fin d'une ère, le coup de caisse clair. Le sample crade qui vient adoucir mon atmosphère. Le rap c'est mon dada, va falloir t'y faire. La roue tourne certes, mais elle a oublié une bonne partie de mon hémisphère. La rage dans les viscères depuis l'école et pas fait HEC, mais compris vite que l'argent est le nerf de la guerre. Je ne taffe pas mon image, que veux-tu? Je ne suis pas censé plaire. Pour eux, je suis qu'un vagabond de plus. Le type à la mine triste, ivre sous l'abribus. Le désespéré à la recherche de sa muse. Celui qui se confie trop souvent à une fiole d'Horus. Pendant que le crétin parle du crédit pour sa Lexus. Paraît que le bonheur se vend à l'Argus. Un 100 mètres carrés meublé chez Domus. Une Vénus comme Greluche. Et puis une petite école privée pour Técus. Moi, je suis de ceux qui accumulent les malus. La réussite sans lécher de phallus. Les marginaux n'ont pas besoin de bac plus. Dans ma chambre, 12 mètres carrés, j'ai bâti mon propre Nautilus. À l'heure où les neuneux en boîte font mumuse, mon encre coule. Je reste seul face à mes doutes, je m'éloigne des mouvements de foule. Dialogue dans les recoins, ma cervelle avec mon double. Des discussions effroyables qui mettraient leurs auditeurs en boule. Les bruits de couloir me saoulent. À la base, moi, je grattais pas pour être cool, ni pour faire une collection de moules. Je n'ai pas le temps pour ces débilités, ni pour les petits cons qui font du son pour les pucelles décérébrées. Utilisent des mots qu'eux-mêmes ignorent la portée. Ah, mais j'avais donc oublié le hip-hop. Une grande famille où la majorité slash le gosier. Les traditions sont honorées, des codes postaux à glorifier, comme si c'était un de leurs liens parentés. Et dans leur backstage, ça fait du copinage. Ça boit du whisky 7 ans d'âge, se remplit ses nasaux. Paraître barge, puis sur scène, ça veut faire croire qu'ils sont en marge. Mais paraît que c'est moi qui n'ai pas à la page, que je suis qu'un sale vieux avant l'âge, que la musique et l'honnêteté ne font pas bon ménage. Bravo, moins de 15 piges pour travestir un message. Et on sait qu'ils ramassent les débris après le pillage. La qualité dans le paysage musical hexagonal n'est toujours pas de passage. Pendant ce temps-là, j'affronte des mirages, ralentis mon pas en fonction des virages. Le succès, je m'en carre, moi. Je vois plus large que leurs barrages, leurs cases et leurs cages. Leurs bien-pensants qu'instrumentalisent et réduisent au néant nos ouvrages. Ma turbulence sonore fait trembler les sages. Orageux sera l'atterrissage, car oui, leurs idées finiront périssables. Dans nos édifices miteux, on serait une joie de leur faire ingérer leur récit vaseux sous la pression d'un opinel ou d'un potentiel coup de feu.